El bruxismo no es solamente un problema dental, sino también una señal de carga emocional que necesita ser atendida. Ese hábito inconsciente de apretar o de rechinar los dientes muchas veces tienen raíces más profundas que lo físico. La tensión, la ansiedad y el estrés y la dificultad para expresar lo que sentimos muchas veces se acumulan en la mandíbula como una manera de sostener lo que no decimos. Esas cargas emocionales como conflictos internos entre pensamiento y sentimiento o incluso tensiones familiares afectan no solamente a nuestro sueño y músculos faciales, sino también a nuestra salud dental. La clave para solucionarlo no solamente está en utilizar protectores o técnicas de relajación, sino también en aprender a liberar esas emociones retenidas. Practicar respiración consciente y regalarte momentos de calma ayuda a que la mandíbula deje de ser un lugar de carga y se convierta en un lugar de descanso y paz. ¿Quieres saber más de cómo liberar esas emociones y cuidar tu bienestar integral? Visita mi perfil y acompáñame en este camino hacia vivir una vida más armoniosa.